Ganz richtig, vun Hanns Glückstein. Kummt do in die Apothek so en arme Deiwel, dass er is keen Millionär, merkt mer ohne Zweifel. Gibt's Rezept hie, kriegt Bescheid, er kennt noch mo gehe, denn mer braucht e ganzi Stunn fer des Pilledrehe. Na, er geht, un noch e Stunn is er widderkomme un hot fer sei kranki Fra die Schachtel mitgenomme. S koscht e Mark, macht do dann glei de Gehilf sich dick. Doch der arme Mann, der gibt e Zehpenningstick. Eilt dann zu dem Lade naus, alles guckt verwunnert, bis der Gehilf, der derre Gsell, ganz erbärmlich dunnert. „Herr Provisor“, schreit er laut in des Zimmer newe, „hot mer der jetzt statt re Mark nur 10 Penning gewe?“ Doch keen Zorn hot aus em Blick vum Provisor gschiene. Macht nix, denn mer dun do dra noch genug verdiene.